Leikashiya Vareshibing, Easter wui thili, Sunday khamati chili, Good Shepherd Sunday, phāyao kahoma Sunday dala hoi. Maramva, kum kachida Sunday hiwui paokaphā Gospel reading hi John Gospel chapter 10 wui eina khuichinga. Hili kaphāyao kahoma kachi hina tuipongna. Maningakhava tuikuina. Ajawui tuikui kaphāyao kahoma kachi hili ngarumda Vocation Sunday dala mayonna. Vocation Sunday dala khamayon hiwui kharinva shimkhurwui naongarābingna rarkā mamanda kathāda sākha Khrista kaphāyao kahomawui ningkachāng, kaphāyao kahomawui ngasākhavai da Khristawui thi kashur kharin chili Varivarāwui ningkachāng kala awui wungramli sheba sākhavaiwui vangda hoda khaleina. Ana lingkāmi kahai khamashung church chili mirin peida sheba sāmi kashapa naongarābingli, rālu, ithishurlu, iwui yaoshangli homilu da poda khalei khangakao hi ajawui Sunday zimiksholi mayonda khaleina. Ithumwui apam context li yangakhava, yao kala yao kahoma kaji hi maleimana. Chieina yao kahomawui chānsam ajawui paokaphā John akhum 10 tuizā 1 eina haophoklaga 10 li Jishu kaphāyao kahomana da hāngda khalei chi mashunglāka. Kha mi kachungkhawui vangva hi phap matārarmana. Tuizā 10 li hithāda hānghaida lei Jishuna, a khalatta yaoshangwui khamong chi ana da hānga. Chieina Jishuna kahāng chili, John 10 wui verse 1 li, ina nathumli kachangkhat eina kahāngna, ina yaoshangwui khamongna. Chi honkam eina John kapi kasang 10 wui tuizā 12 li hithāda hānga, ina okathuiwui kahorna. Kala John kapi kasang 11 wui tuizā 25 lila hithāda hānga, ina ringkharuiyana dala hānga. Langmeida John kapi kasang 14 wui 6 lila hithāda hānga, ina mashun kala mirinwui shongfana da hānga. Ina kahorana, ina kharingana, ina mashunna, ina mirinna, kala ina shongfana da hāngda khaleibing hi pangshap leilāk kahaiwui tuilāka. Jishu Khristana a khalatta yaoshangwui khamongna da shenglāk eina hānga. John kapi kasang 14 wui tuizā 6 li hithāda hāngkahai lei. Iwui eina maningla khipānakha Ishāvā Varivarāwuili mavāpaimana. Ajawui paokaphāli Jishuna hithāda hānga, I yaoshangwui khamongna, ili kazang mi kachivana kahui samphangra. Ana hāngda khalei saikora hi ithumna mayonakhava awui huikhami chi ithumna samphangserra. Jishuna a khalatta I kaphā yaokahomana da hāngda khalei chi khamashunglāka. Kachiwui vang khala jilaga ithumli a hi Prohowui Proho lāka, kala Varivarāwui Varivarā lāka kaji ithumli ana chitheimi. Ajawui paokaphāli hāngkahai thāda, kachama tuingashit, chiva Old Testament li hithāda hānghaida lei. Phasārin kala manglārinli ajawui phākhavai yao yangsangmida, kala yangsangmilu da Yahwehna Israelnaobingli chishin kahai chi, phasārin shong kala manglārin shongwuili athumna mashungda mayangsangmirarthu kajida Yahwehna athumwui eina khuishokmihaowa. Kha Israelwui yaokahombing china kasāngkhali athumwui Yahwehli shitkasang, khangavap, kala Varivarā a chili athumna makhamayā kaji hi leihaowa. Chieina phongshok kahai kala phongkhami marān Ezekielna kapikahai chapter 34 li hithāda hānghaida lei. Israelnaobingli Yahwehwui kaphaning hotzakta thanmikhavai kaphā yaokahoma mirāki kaji Yahwehna athumli athumwui otpamwui eina khuithuimiser haowa. Kala Ezekielwui khamarān tui chi Jishu kaphā yaokahoma kaji matui kashok eina Israelnaobingna Ezekielna chishat kahai chi hilāka da athumna theikhui haowa. Jihudibingwui thotrinchānli khayang chitharan athumna Jishu hi Messiah kala rāki kaji Varivarā chi alāka da athumna theihaowa. Yanglu, Jishuna Jihudibingli hānga. John kapi kasang 10wui 8 eina haophoklaga 10 vāshungda ithumna khayang tharanli hithāda kapihaida lei. Ili rida kharā khangateibing saikora khaliya kala khangaponabingna. Yaobingnala athumwui akhon manganāmana. Langmeida, I khamongna, kachikathāna iwui eina zangakha ali huimira, ana shokzangda wonwui samphangra. Khali china likhavai, sāthatkhavai, kala shimān ngasakkhavai rai, kha ina rākhami hiya nathum saikorawui vang khavāt makhalei mirin kharing samphangkhavai vang kharāna kaji hi ithumli Jishu Khristana hāngmi. Chieina Jishuna hāngda khaleiyava, khalattawui ningkachāng mangli khangahombing kala khamashungli manganāsangla tuikaili zangda makaphāli kazangabingwui vangva Varewui malungkhavāt khonshat chi athumwuili tāshungra da Saint Paulna Romenaowui mibingli kakapi chithi chapter 2wui verse 8li hāngmi. Yanglu, kachikathāna ithi shurki jiakha khalattawui ningkachāng kala saikora horhairanu, kala awui krush phungda ithi shurranu da Matthew kapi kasang chapter 16 wui verse 24 lila hāngmihaida lei. Chieina khamashung yaokahoma shava kaji hiva hithāda ithumna tui points phangā eina theikhuipai. Kaphā mi sāphalungra, Matthew 19 verse 16 to 17 li hānga, kala mashimānkapai kharing mirin chili ngākmi yangsangmi phalungra, John 10:28. Khamashung khangarong shongfali thanzatmithei phalungra, Laa kapi kasang 23wui 3. Kala manglārinli nguida mathānzat phalungki kajina. Leikashi eina homzatmi kathei chi athumwuili leiphalungra. Isaiah 40:11. Kala kaphangā point li kaphā yaokahom a china yaobingwui vang manglārin chigatmi theiphalungra. John kapi kasang 10wui 11. Chieina leikashiya Vareshibing, ajawui Sunday khamati Easter wui thili khamayon hi ithumwui Good Shepherd Sunday maningkala langmeida ithumwui Vocation Sunday da mayonda khalei hi, ithum Vareshinaobing kachivali, mi saikorali ngahotda khaleiva, nathum saikorala kaphā yaokahoma mi ngasāserlu, kala Varivarāwui wungramli sheba sākhavaiwui mi sāki jiakhava, shimkhurwui einala khalattanala chigatmi kathei, kala Varivarāwui wungramli sheba sāmikhavai vang ning tongchaori eina horsanglaga, shava kasā, sister kasā, kala yaokahoma kasā kaji hili ningsangda chongshoklu kaji hi nathumli hāngngai. Nathum saikorali Varivarāwui sokhami ngasāranu. Avā kala Anaomayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen.